Tai chwng Tipra Mothano khobor rwnai hinkhe chini Sanjoy Debbarma bo Tipra Mothano saholaha, boni sahoma bai boni twidulmani bisingtwino o chwng o rogino phai naiphai mankha ba chubai mankha. Aswkno hambai. Hingke tei thai kok nano sungchung chwng tok ro phai malai phaimo. First nani puila nani para mung rok, mtwi block o klai abole siri si. Amarpur ono. Amarpur block. Para mung le kma para hin? Purnodoi para. Purnodoi Chaudhary para ne. Hingke chwngno to nang siniya na ne. Chwng kuno sorkari ni borok ya. Chwng keha Tipra Motha, chini hani raja ni msu paithak Maharaja, bini twiphang bai se chwng nang bai khe malai ni phaimi. Amboni nani khapang dukhiya no chwng betha khe khnaye mukui muktwi klaiha. Hingke nani chamung nungmung nani je rugi rokno nang nuk rokno nukya chini bwkhao dukho nang phano chwng pho kuno khe malai kwrwi. Arphano chwng Tipra Mothani torof hoite khe nangno khoha khonwi chuba khainai. Aboni bagwi se nang bai malai phaio. Chwng nang bai malai phaikhe nani rugino hangkhor rinai to hinmaya. Ariya de. Khao tongmi. Dopha bai dopha ba maya ma nanglaimi, bini dopha se maya nang phano chini kungthima bara khe chwng pa milai lenai, malai lenai, thanghani lama no hingliya khe chwng bobishoto ma thangnai bo, chini dopha no chwng chap ma bo, thangha khe khelai ma bo se chwng nang bai ma malai phaio. Amboni sadi. Hingkhe je chini Maharaj ni twiphang, Maharaja to phaiya ro o. Arphano bini yaksi yagra yakni je mdi mbrang phainai ma chwng phaiya nang bai malai phaimse do. Amboni. Hingkhe amo chini dophano chwng khakchangmung. Nao phaija chwng hamja hano. Nao phaikhe hamnai hinwi ni kok ya, no amo no. Kri khai hotom sa hane. Asuk di. Hingke bo nang nuk rok asiste to nang kuno sorkari rok facility rok maya de bo nuk rok? Maya, ration card bo kwrwi. Ration card bo kwrwi ne? Kheto rok le? Kheto bo kwrwi. Chwngno siniya, chwngno to siniya ne? Chwng khe Tipra Motha wngkha de. Chwng khe raja ni dol, je tao raja je NGO hinwi chwngno swnamo. Aboni dol hoite khe chwng Omorpur ni wngye. Chini Omorpur RD bsing klai tongo ba. Phaidi, abodi, abo jaga pha khe keha rugi hamya klai tongo, thang malai laina hinye, nang bai malai phaimse. Hingke ta CPM 25 bosor khai thangkha, GRS koto kisu mankha, o 10,323 mankha, sokori baikha, jotono tu paikha, wa. Hingke chini buma buphang thwi sa aswk phai thangkhe, phaidi chwngbo borok muniso, chini sago thwi hor tongo, chwngbo phain shoktisali wngkha. Chwng thangsa wngkha hingke o hano tei mane abo simi simi chinta khaidi, tei kuno chinta khainai kwrwi. Ang tini bolong buphang taingle bwswk chanai ba? Ani pas palok maya ta, ang poribar palok maya ta. Ta ani buma bupha songsa aswk wngkha na. Ang ani bwsano palokna bagwi bolong bo buphang kwrwi kha, kwrwi kha. Borokni ekmatro lama hinkhe kaisa develop nango. Nini bwsa bwtwino ha tei area, jesebo area, borok se tiyar khaio do chanani. O tiyarno chwng sristi khai maya khe chwng chanani lama kwrwi. Aboni bagwi norok chwraino chwng koio, norok kha kwrwkha hinkhe ba norok bai agami dino chwng kaham khe sudu twisa kwchangno simi ya do, pochim dulumani, nini dulumani tongnai, changduni tongnai, kurmani tongnai, chini hapayani tongnai, joto khe norok hai omo hai khe chwrai khe ek jagao meeting wngnai, birat dhorono khe. Norokni bwkhao abo hai hamjakmani, khatungmani tongkha khe. Lama se, se maya wa khamoni moha bo dabi maya ya. Nuk kham mo maya ne. Maya ekdom je 3000 chokna mani, je leader pha mane ke bo neta rok, marok khe khene rok ke bo to o. Rok no 500 mari jao, 2500 chok mai jao, nuk phol ekbar pura chakma khe kham kham jamo se kham. Acha. Ang khar phu ang khe mane ke brok khe kheto boro bengki kai kai le jan ke bengki baki bo kai kai jamo no. Jam saro boste to mai musung chan jai khe ma ko bo theri lek thwi la ja ko khe jamo no nuk phum li chak kham tu tak pak. Abono sa pho. Thailik bai dok song sami, ama prana da. Abo ha mane neta rok no hiyo ang. Hinkhe chabo che pho bung document khe pho bini nuk khamani sale 10-12 hazar pung mai thele tumle. Hinkhe no chabo che pho paran neta se khe khedi. Hingke salai khe bo kok bo mane ke salai khe akhan tei kok phai tha. Hingkha hino, hingke chapho chepho bupho. Kom bo khe bo bone bikha ekdin sorbohara sengkhok tha hingkhe chwng nai di sa. Kham khok se pa nung na ekbar rikang rikang bo mai kha kham khok se tha hingkhe bono sorkar de mane SDM TM ba ba. Pher service bo phai khok ekhe, pher service phai khok no bo ko enquiry khai khok no, pura no kham ja bini no phai khok mo se maya bo habo. Bini document kri maya. Tokhe rugi wngkho tha. Ta khe rugi wngja, hingkhe rugi pho khe chumbo ku. Chumbo no are kwrwi ja, chumbo jaga sompoti bo kwrwi ja, khe tabuk chumbo din mujri wng cha, cha ja to. Je chwng yak chwng se chwng takhuni to ai mphai pho tong jago. Chwng takhuni je chwng se khe da. Ai khe mano ta khe o khe tna na khe tna na rang puisa bo kwrwi ja ka ja khe ba. Khe ja ma ya je ta khe nai no je. Ani khe si phano mthwi ma mano ha je kha si pho ma khe mani. Bru dopha ni phan chini kumbara chini dopha. Heno phaija ne je no raja ni yak chu mane tini raja ni yak chu mane tini bini ni chu yak khai. No je khakchang jamu bai no sa chu baja ni no khakchang jamu. Chwng sijaya rwngjaya chini lekha pora bo kwrwi ja chini. Chini sakho siri sidi nong nang jaha chini chini kormo le chini. Khe tamo pho Naidi, misi misi ang rugi, rugi sugi bai bo ang sap tini akheno ang pho se lungkhlai tong se tini haba pho se nai jaya. Asuk chini ta. Amo no. O cha nai no nai. Tabo to joto se sio. Corona virus hiya sara Bharat bo se lockdown lai tongmo ba. Thanglai miya, hinglai miya, chalai miya tongmo ba. Nang twi kho apho nudi. Bahai mase apho twi kho apho nulai tong hinwi chwng nang chuba laio. Rogo chini Tipra Motha ni phai khe. Chwng namo rang 2000 de ro. 2000 taka rang chubao. Bo khe rugi. Ya. Hwnkhe nang moro moro chari jama ya chari ya no. Je chini yak si mo rijam se do. Chwng kuno sorkar bo sorkar ya, nefo neta ya se ha. Chwng keha Tipra Motha hwnkhe NGO songstha se chwng, mane chini Tipra hao se jara bodi kima kona ani sem sa khe tongwi mano thangha khe chwng hini nai bo se chwng ma khlaio. Asi sana sina hwnkhe hata chwng tongmano asi jora khlaio. Hwnkhe chwng bo hini sina do.